Сывлӑх сунатӑп, эфирта Чӑваш Ен, студире Елена Дмитриева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ӗҫ тухӑҫлӑхӗпе шалу та ӳсӗ. Чӑваш Енри предприятисенче хальхи технологисемпе анлӑрах усӑ курасшӑн. Ҫул ҫинчи йӗркене куҫ пек сыхлаҫҫӗ. Республикӑра фото тата видеофиксаци камерисем нумайрах пулӗҫ. Театр халӑх чунӗнче. Вӑрмар тӑрӑхӗнче хӑй тӗллӗн вӗреннӗ пултарулӑх ушкӑнӗсен фестивалӗ иртрӗ. Хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫамрӑксене сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма илӗртеҫҫӗ. Красноармейскинче йӑлана кӗнӗ волейбол турнирӗ пулчӗ. Чӑваш Ен ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерессипе наци проектне хутшӑнать. Темиҫе уйӑх республикӑри предприятисен ӗҫ-хӗлне Мускаври экспертсем сӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ технологисене еплерех пурнӑҫа кӗртнин малтанхи кӑтартӑвӗсемпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Чӑваш Енре ӗҫ тухӑҫлӑхне чи малтан ӳстерме пуҫланисенчен пӗри Ҫеҫпӗл предприяти. Ҫак пӗрлешӳ 3 уйӑх ытла федерацин компетенци центрӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Унти экспертсем ертсе пынипе кунта тӗрлӗ агрегат туса кӑларассипе тӑрӑшаҫҫӗ. Малтан талӑкра вӑтамран 2 хатӗр ӑсталанӑ пулсан, ятарлӑ программӑпа ӗҫлеме пуҫласан ҫак хисеп 5-е ҫитнӗ. Сӑмах май, оборудовани те, специалистсем те малтанхисемех. Улшӑнусем пулса иртнӗ, питӗ лайӑх пулнӑ. Ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах ӗҫлеме пуҫларӑмӑр, хӑвӑрттарах продукци нумай тухма пуҫларӗ, укҫи те нумайтарах килме пуҫларӗ ӗнтӗ ҫав енчен. Ҫак меслетпех ҫӗршыври экспертсем Шупашкарти вӑйӑмла агрегатсен завочӗн ӗҫ-хӗлне те ҫӗнетнӗ. Халӗ тавар туса илес вӑхӑт та перекетленет. Ҫулталӑк вӗҫӗ тӗлне ӗҫ тухӑҫлӑхне 15% ӳстерсе заводра туса кӑларакан продукци шутне те самай нумайлатасшӑн. 2024-мӗш ҫулччен республикӑри ертӳҫӗсем наци проектне 60 организацие явӑҫтарасшӑн. Халӗ Чӑваш Енре регионти компетенци центрӗ валли экспертсем хатӗрлеҫҫӗ. Хамӑр тӑрӑхри предприятисенче ӗҫ тухӑҫлӑхне витӗм кӳрессипе вӗсем авӑн уйӑхӗнче ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Шупашкарти 61-мӗш шкулта вӗренекенсем Пӗтӗм Раҫҫейри мини-футбол ӑмӑртӑвӗнче 3-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Пултаруллӑ спортсменсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Шкулсенче мини-футбол вӑййине аталантармалли Пӗтӗм Раҫҫейри проект 2006-мӗш ҫултанпа ӗҫлет. Ӑна ҫӗршыв Президенчӗн пуҫарӑвӗпе спортпа вӗренӳ министерствисем, ҫӗршыври футбол пӗрлешӗвӗ тата мини-футбол ассоциацийӗ йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫак спорта пысӑк тимлӗх уйӑрни сисӗнет. Кӑрлач уйӑхӗнче иртнӗ республика тапхӑрӗнчи ӑмӑртусене 66 ушкӑн хутшӑннӑ. Пӗтӗмпе 792 шкул ачи. Вӗсенчен 168-шӗ хӗрсем. Арҫын ачасен тупӑшӑвӗнче Шупашкарти 61-мӗш, Вӑрнарти 2-мӗш тата Тӑвай шкулӗн ушкӑнӗсем мала тухнӑ. Хӗрсен ӑмӑртӑвӗнче те 61-мӗш шкул, ҫавӑн пекех Сӗнтӗрвӑрринчи 1-мӗш гимнази палӑрнӑ. Нарӑс уйӑхӗнче ҫӗнтерӳҫӗсен 4 команди мини-футболла выляса Чӑваш Ен чысне Чулхулара хӳтӗленӗ. 61-мӗш шкулти 9-мӗш класра вӗренекен каччӑсем Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсен йышӗнче пӗрремӗш вырӑна тухма пултарнӑ. Нумай пулмасть вӗсем ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнса бронза медале тивӗҫнӗ. Иван Захаров вара чи лайӑх вратарь пулнӑ. Вӗсем 85 субъект хушшинчи шкулсене илетпӗр пулсассӑн, вӗсем хушшинче илсе килчӗҫ Чӑваш Республикине кубок, йышӑннӑ вӗсем 3-мӗш вырӑн. Эпӗ уншӑн питӗ савӑнатӑп. Ашшӗ-амӑшне тав сӑмахӗ каласшӑн, учительсене тав сӑмахӗ каласшӑн, чунтан-чӗререн тав сӑмахӗ каласшӑн Сергей Николаевич тренера. Шанас килет, ытти ҫулсенче те ытти атьсем ҫавнашкал хутшӑнса чемпион пулса тӑрса ылтӑн медальпе килессе эпӗ шанса тӑратӑп. Ҫавӑнпа та пурне те ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунасшӑн. Спортра та, пурнӑҫра та, килте те, ҫемьере те. 61-мӗш шкул директорӗ те Наталья Гурьева вӗренекенӗсем малашне пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвасса шанать. Кӗҫех 9 класс пӗтерекен арҫын ачасем пурте ҫак пӗлӳ ҫуртӗнчех малалла вӗренме палӑртнӑ. Халӗ вӗсем ҫитес ҫулхи ӑмӑртусенче ҫӗнтерес тӗллевпе тата вӑйлӑрах хатӗрленеҫҫӗ. 1750 ача ӑс пухакан республикӑри чи пысӑк шкулта вӗсене аталанмашкӑн майсем анлӑ. Физкультурӑпа спорт тата вӗренӳ министрӗсем вара ҫамрӑк футболистсене хӑйсен енчен мӗн кирлипе пулӑшма шантарчӗҫ. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев каччӑсене ырӑ сунса асра юлмалӑх сехетсем парнелерӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров. Тӗп хулара ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхне асӑрхаса тӑракан тепӗр 9 видеосӑнав комплексӗ хушӑнӗ. Вӗсене патшалӑх автоинспекцийӗ сӗнӗвӗпе авари час-час пулакан лаптӑксенче вырнаҫтараҫҫӗ. Сӑнав камерисене хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем федераци программипе килӗшӳллӗн кӑҫал 2 тапхӑрпа майлаштармалла. Ҫакӑн валли республика хыснинчен 43 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пӗр комплексе 3 миллионран пуҫласа 7 миллион тенкӗ таран тӑрать. Вӑл машин светофорӑн хӗрлӗ ҫутипе каҫса кайнине, чарӑнмалли йӗртен иртнине, ҫуран ҫӳрекенсене ҫул паманнине, хӑвӑртлӑха ӳстернине шута илет. Хатӗрсене Ленин, Горький, Тӑхӑрмӑш пилӗкҫуллӑх проспекчӗсемпе Хусанкай, Ленинла Комсомол, Гузовский урамӗсенче, Эгер бульварӗнче, Улатӑр ҫулӗпе Айхи проспекчӗ хӗресленнӗ вырӑнта, Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗ ҫинче тата машин тӑвакансен такӑрлӑхӗнче вырнаҫтараҫҫӗ. Подряд организацийӗ монтаж ӗҫне каҫпа кӑна тӑвать. Иккӗмӗш тапхӑрта республикӑра тата 28 видеосӑнав камери хушӑнӗ. Вӗсенчен 5-шӗ тӗп хулара, 3-шӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта, 20-шӗ ытти районпа хулара пулӗҫ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре стационарлӑ 163 тата куҫса ҫӳрекен 36 комплекс ӗҫлет. Пухӑнакан штрафсем республикӑн ҫул-йӗр фондне каяҫҫӗ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх нумайланнӑ, сӗт те ытларах суса илме пуҫланӑ. Вӑрнар районӗнче выльӑх-чӗрлӗх отраслӗнче кӑтартусем лайӑхланса пыраҫҫӗ. Кунта Победа, Янгорчино, Знамя, Карл Маркс ячӗллӗ хуҫалӑхсен Аш-какай комбиначӗн тӳпи пысӑк. 2 уйӑхра ял хуҫалӑх предприятисенче 500 ытла пуҫпӑру, 4200 ытла сысна илнӗ. Ку иртнӗ ҫултинчен 55 тата 33% нумайрах. Сӑвӑмсем ӳссе пынине те палӑртмалла. Аш-какай туса илессипе те кӑтартусем япӑх мар. Пӗлтӗр пирӗн пӑртак 1% ҫур аш-какай туса илесси пӑртак чакрӗ ӗнтӗ. Аш-какай комбинатӗнче пирӗн пӗр корпус ҫунса кайрӗ ӗнтӗ мӑнкун кунне. Ҫавӑн пирки вот пӑртак чакрӗ, но вӑл кӑтартусене пӗр кӑҫал хуса ҫитмелле. Сӗт суса илессипе тата аш-какай туса илессипе пирӗн район 3-мӗш вырӑн йышӑнса пырать. Ку эпир уншӑн савӑнатпӑр. Ахальтен мар, пӗлтӗр те пӗр ҫак ял хуҫалӑх районсем хушшинче пӗрмӗш вырӑн тивӗҫлӗ пултӑмӑр, пире диплом пачӗҫ. Ку диплома эпир юлашки ҫулсенче халь 5 хут илнӗ. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пекех вот шанӑҫ пур. Ял хуҫалӑх предприяти, ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем тӑрӑшса ӗҫлесе пырсан кӑтартусем япӑх мар пулаҫ пуль тесе шутласшӑн. Раҫҫей Президенчӗ пенсисене индексацилесси тата пурӑнма май паракан чи пӗчӗк укҫа виҫи ҫумне уйӑхсерен хушса парасси ҫинчен калакан саккуна алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Пирӗн республикӑра ҫу уйӑхӗнче 32 пин ӗҫлекен пенсионера хушса тӳлӗҫ. Унӑн калӑпӑшӗ кашнин тӗрлӗрен пулӗ. Ҫакӑн ҫинчен пенси фондӗнче иртнӗ пресс-конференцире каласа пачӗҫ. Улшӑнусем пенси ҫумне хушса памалли укҫа-тенкӗ виҫине пырса тивеҫҫӗ. Хальччен индексаци тунӑ чухне хушса тӳленӗ хыҫҫӑн пенси пурӑнма май паракан чи пӗчӗк виҫепе танлашнӑ. Ҫӗнӗ саккунпа килӗшӳллӗн ӳлӗм малтан пурӑнма май паракан чи пӗчӗк виҫе таран мӗн чухлӗ хушса памаллине палӑртӗҫ. Кайран пенсие тата уйӑхсерен тӳлекен укҫана индексацилӗҫ. Ҫапла вара ӗҫлемен пенсионерӑн тупӑшӗ ҫулсерен республикӑри пурӑнма май паракан чи пӗчӗк укҫа виҫинчен индексаци хисепӗ чухлӗ ытларах пулӗ. Пенсисене ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчен ҫӗнӗрен шутлӗҫ, ҫу уйӑхӗнче тӳлӗҫ. Ялан театр. Ҫак ятпа Вӑрмар районӗнче пултарулӑх ушкӑнӗсен фестивалӗ иртрӗ. Ӑна ентешӗ, чӑваш халӑх артисчӗ Ефим Никитин ҫуралнӑранпа 105 ҫул ҫитнине халалланӑ. Сцена искусствине чунтан юратакан вӑрмарсемпе сюжетра паллаштаратпӑр. Ыталаса илтӗм те чуп тусӑлар. Вара мӗнле? Тутлӑ пулчӗ-и? Вара вӑранса кайрӑм. Галина Петрова 23 ҫул ӗнтӗ халӑх театрӗнче пултарулӑхне туптать. Ҫак тапхӑрта мӗн тӗрлӗ кӑна сӑнар калӑпламан пулӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан сцена иккӗмӗш пурнӑҫ парнелерӗ, тет вӑл хавхаланса. Района ӗҫлеме килсессӗн малтан шкулта, Шӑхаль шкулӗнче учитель пулса ӗҫленӗ те ҫулталӑкран кӑнта илсе килчӗҫ. Комсомол райкомӗн иккӗмӗш секретарӗ пулма. Райком юнашар, Дом культуры юнашар. Ҫамрӑксемпе ӗҫлемелле, мӗнле ҫӳремесне хам та ҫӳре пуҫларӑм. Чӑн малтанхи роле астӑвап Алим арҫын ача рольне вылянӑччӗ. Вылянӑ-вылянӑ кайран фотографисене кӑтартрӗҫ те хама хам та палламарӑм. Чӑнах та арҫын ача пекех иккен тесе. Вӑрмарти халӑх театрне тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем ҫӳреҫҫӗ. Вӗсене сцена ӑсталӑхне Светлана Павлова режиссер вӗрентет. Куракансен кӑмӑлне тивӗҫтерес тесе хастарсем кашни ҫул ҫӗнӗ ӗҫ хатӗрлеҫҫӗ. Кӑҫал фестивальте Николай Терентьев пьеси тӑрӑх лартнӑ «Хӗрӗме калам кинӗм илтӗр» спектакль сыпӑкӗпе паллаштарчӗҫ. Ӗҫ-пуҫ ялта пулса иртет. Ывӑлне юратманшӑн, урӑх каччӑна килӗштернӗшӗн хунямӑшӗ кинне судра айӑплать. Манӑн юратас килет. Ман упӑшка вара слон пек кӑна ӗҫлеме пӗлет. Спектакль курма юратмасть, кӗнеке вуламасть. Фестивальте районти 11 ушкӑн хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗ. Кашни 5-10 минутлӑх сценка хатӗрленӗ. Ялти артистсем хумханнине пытармарӗҫ. Сцена ҫине кашнинче тухнӑ чухнех ял халӑхӗ пӑхаҫ. Мӗнле хак параҫҫӗ-ши тесе те кайран кулянатпӑр, лайӑх тӑвас килет. Халь кунта хамӑр ӗҫтешсен умӗнче тухма паян тата йывӑртарах. Костюмсене режиссерпа артистсем хӑйсемех хатӗрлеҫҫӗ. Ҫак костюмсене эп ҫӗлеп хам, веҫех. Ман халӑх театрӗ ҫумӗнче ача-пӑчасен театрӗ те пур. Вӗсем валли костюмсем тоже ҫӗлетпӗр. Также тӗрлӗрен пьесӑсем лартатпӑр, ачасем валли те. Кӑҫал сысна ҫулӗ-ха та ҫавӑнпа пӗртак сысна ҫулӗ валли ҫавӑн пек илемлӗ костюм. Сцена ҫинче аслисемпе танах ҫамрӑксем выляни савӑнтарать. Туслӑх кружока ҫӳрекен Евгений Александровпа Анна Иванова пиччӗшпе йӑмӑкне сӑнларӗҫ. Арҫын ача чӑннипех шӑнса пӑсӑлнӑ. Йӑмӑкӗ вара пылак ҫиессишӗн амӑшне йывӑр чирленӗ тесе улталать. Ҫапах та суя кӗҫех ҫиеле тухать. Манӑн сӑнар мана килӗшмерӗ, мӗншӗн тесен суйма юрамасть. Вӑл питӗ лайӑх мар. Мана сцена ҫинче питӗ выляма килӗшет. Мӗншӗн тесен унта питӗ лайӑх, эпӗ унта чунтан вылятӑп. Эпӗ 5-мӗш класран ҫак театра ҫӳретӗп. Эпӗ хамӑн кӑмӑлпа кунта килтӗм. Тухнӑ чухне чуть хӑраса илетӗп, ҫӳресен уже пӑрахап. Салам, Куля! Мӗн туса ҫӳретӗн вара эсӗ вокзалта? Ара, хунямана автобус ҫине лартса ятӑм-ха ялан. Итле-ха, сан пичӗ вара мӗншӗн питӗ хура вара? Ара, автобуса ыталанипе чуптурӑм. Тӳресем хӑй тӗллӗн вӗреннӗ артистсен ӑсталӑхне пысӑк хак пачӗҫ. Чи пултаруллисем район чысне Шупашкарта хӳтӗлӗҫ. Театр халӑх чунӗ тесе ахальтен каламан. Ялта пурӑнакансем те сцена ҫинче хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма, чун ыйтнине тивӗҫтерме пултарни савӑнтарать. Пулас ҫӑлтӑрсем вара кунта ӳнер тӗнчине пӗрремӗш утӑмсем тӑваҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов. Ҫулла Шупашкартан самолетпа ӑҫта тӳрремӗн вӗҫме май пулӗ тата Красноармейскинче иртнӗ волейбол турнирӗнче хӑш ушкӑнсем вӑйлӑрах пулнӑ. Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ пӗчӗк тӑхтав, реклама. Пирӗнпех пулар. Компания «Теплэко» – российский производитель энергоэффективных обогревателей на основе чистого кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» быстро нагревается, а затем работает долгое время, не потребляя электроэнергии, благодаря чему он потребляет всего 2,5-3 киловатта в сутки при использовании терморегулятора. КПД обогревателя 98%. Один обогреватель рассчитан на 8-9 квадратов при стандартной высоте потолков. Энергоэффективный обогреватель «Теплэко» не сушит воздух и не выжигает кислород. Он абсолютно пожаробезопасен. По словам производителей, срок эксплуатации обогревателя не ограничен. Его качество подтверждают европейские сертификаты соответствия, а также неоднократная победа в конкурсе «100 лучших товаров России», где «Теплэко» был признан лучшим промышленным товаром для населения. Сейчас компания «Теплэко» проводит акцию. Стоимость обогревателя всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу улица Гузовского, дом 14. Телефон 8 8352 28 53 06. Фотограф Студио. Новая интерьерная фотостудия города Чебоксары на Ярославской, 39. Приглашает на семейные и детские фотосессии по специальным ценам. Пополните ваш семейный архив красивыми и теплыми фотографиями. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф Студио. Мы сохраним вашу семейную историю. Требуются отделочники в Москву. Вахта. Телефон 8 917 678 54 59. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Компания «Холодсервис» предлагает услуги по замене уплотнительной резины на холодильное оборудование. Договор и гарантия на все работы. Телефон 83 52 59 99 15. Чуваш пчелогентство приглашает на конференцию пчеловодов, которая состоится 6 апреля 2019 года в Чуваш сельхозакадемии с началом в 10:00, аудитория номер 323. Санаторий профилакторий Салампи предлагает с удовольствием и пользой провести ваш отдых. Путевки от 14,5 тысяч рублей, курсовки от 5700 рублей. Сауна, мангал, площадки ждут вас. Салампи. Лечись, отдыхая. Звони 7373 43. Организация приглашает на работу в город Москву по профессиям: каменщик, сантехник-монтажник, сварщик-сантехник, монтажник систем вентиляции, вахта. Телефон 8 495 741 06 89. Чебоксары, вот это новости! Весенние куртки от 2500 рублей, ветровки от 2000, мужские и женские, размеры до 72-го. Где? На ярмарке верхней одежды «Ермак», проспект Максима Горького, 49. От Абхазии до Камчатки. Выставка продажи фермерских деликатесов в Чебоксарах. Ароматные специи, аджика, ткемали, домашние мясные деликатесы, сыры Кубани и Адыгеи, краснодарский чай, сладости, вяленые сухофрукты. С 28 марта по 7 апреля. Торговый центр МТВ, 5 этаж. Требуются монолитчики в Нижний Новгород. Вахта. Телефон 8 917 678 54 59. Вкусный пост из Атлашева. Овощные котлеты, вареники, бифштексы, голубцы из натуральных ингредиентов. Кушайте на здоровье! Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Республикӑри чи пултаруллӑ вӗрентекенсене палӑртас тата вӗсене аталанма пулӑшас тӗллевпе кашни ҫулах педагогсен ӑсталӑх конкурсне йӗркелеҫҫӗ. Вӑл темиҫе енпе иртет. Малтанах икӗ тапхӑр конкурс ирттерсе чи лайӑх социаллӑ педагога палӑртаҫҫӗ. Унтан педагог-психолога. Вӗрентекенсен ачасемпе, ашшӗ-амӑшӗпе тӗрлӗ вӑйпа калаҫусене хутшӑнмалла, мастер-классем ирттермелле. Пӗтӗмпе тӑватӑ тупӑшу. Ака уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнчен пуҫласа вуниккӗмӗшчен вунтӑваттӑмӗш хут республикӑри чи лайӑх класс ертӳҫине палӑртӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах чи пултаруллӑ воспитателе те суйламалла. Конкурссен марафонне «Учитель 2019» конкурс финалне пӗтӗмлетнипе хупӗҫ. Вӑл ҫитес кӗҫнерникунпа эрнекун Шупашкарти пӗрремӗш шкулта иртӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ака уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче Ухсай Яковӗ ячӗллӗ культура керменӗнче чыслама палӑртнӑ. Чи лайӑх вӗрентекене тӗп парне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн премийӗ 150 пин тенкӗ кӗтет. Ҫулталӑк воспитательне 100 пин, чи лайӑх класс ертӳҫипе социаллӑ педагога тата психолога алшар пин тенкӗ парса хавхалантарӗҫ. Красноармейски районӗнче ҫуркунне Трак ен 2019 волейбол турнирӗ иртрӗ. Унта пӗтӗмпе республикӑри 18 ушкӑн вӑй виҫрӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе кашни ҫуркунне Красноармейски районӗнче республикӑри чи маттур ушкӑнсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кунта ӑмӑрту уяв пекех иртет. Кӑҫал тупӑшӑва вунӑ арҫын тата сакӑр хӗрарӑм команди хутшӑнчӗ. Спортсменсем харӑсах тӑватӑ лаптӑкра ир пуҫласа каҫченех тупӑшрӗҫ. Хӑйсене те, куракансене те хӗрӳллӗ самантсемпе савӑнтарчӗҫ. Эпир питӗ хавас ҫак турнира пире чӗннӗшӗн. Турнир питӗ лайӑх иртсе пырать. Эпир шанатпӑр, пирӗн Муркаш командисем парнесене тивӗҫ пуласса. Спортсменсене хавхалантарма ҫывӑх тӑванӗсемпе юлташӗсем ҫитнӗ. Ҫивӗч тупӑшура арҫынсен ушкӑнӗнче пӗрремӗш вырӑна Шупашкар районӗнчи «Скала» тухрӗ. Иккӗмӗшсем Куславкка районӗнчи «Средний Аниш», виҫҫӗмӗшсем Шупашкарти «Трак ен» командӑсем. Хӗрсем хушшинче вара тӗп хуларан килнӗ «Инвал» ушкӑн чи вӑйли пулчӗ. Питӗ лайӑх кӗтсе илнӗ. Эпӗ хам ҫак районта ӳссе ҫитнӗ те ҫавӑнпа мана питӗ кӑмӑллӑ ҫакӑн пек кӗтсе илни. Эпир хамӑр командӑпа, Инвал командипе, пӗрремӗш вырӑна тухма тивӗҫ пултӑмӑр. Ҫавӑнпа кубока эпир хамӑр алла илтӗмӗр. Ҫӗнтерӳҫӗсене кубоксӑр пуҫне хаклӑ парнесемпе чысларӗҫ. Ҫавӑн пекех тупӑшура чи хастар спортсменсене те палӑртрӗҫ. Вӗсене дипломсемпе медальсем парса хавхалантарчӗҫ. Республикӑра волейбол ӑмӑртусем аталансах пыраҫҫӗ тесе шанатпӑр. Ҫакӑн пек ӑмӑртусем районсенче пулсассӑн республикӑри вӑйлӑ волейболистсем тата ҫитӗнӳсем туса пырасса шанатпӑр. Чи кирли, ҫакӑн пек турнирсем спорта ҫамрӑксене явӑҫтарма тата сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансен шутне ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Юрий Васильев. Шупашкар аэропорчӗ ҫуллахи расписанипе ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫавна май рейссен графикне хӑш-пӗр улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ вырӑнсене вӗҫме палӑртнӑ. Сӑмахран, Норвин тата Победа авиакомпанисем тӗп хуларан вӗҫсе каймалли вӑхӑта темиҫе минут маларах куҫарнӑ. Ҫуллахи расписанире Мускава тӑватӑ рейс пулать, ирхине тата каҫхине икшер. Ҫӗртме уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнчен самолетсем кашни юнкун Симферополе вӗҫеҫҫӗ. Ҫиччӗмӗш числаран вара Крым тӗп хулине эрнекунсерен те ҫитме май пулӗ. Ҫу уйӑхӗн ҫирӗм улттӑмӗшӗнчен Сочие тӳрремӗн сывлӑшпа ҫул хываҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 29-мӗшӗнчен пуҫласа вара Турцири Анталине чартерсем йӗркелеҫҫӗ. Асӑннӑ рейссенчен ытларахӑшне билетсем халех сутаҫҫӗ. Ҫуллахи расписанипе аэропортра юпа уйӑхӗччен ӗҫлӗҫ. Юлашкинчен яланхи пекех паянхи ҫанталӑк пирки аса илтеретпӗр. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп, пирӗн кӑларӑмсем вара малалла пыраҫҫӗ. Тепӗр темиҫе минутранах саламлӑ ҫырупа паллаштарӑпӑр. Унтан Шупашкарти музыка училищин фольклор ушкӑнӗн концертне пӑхма сӗнетпӗр.